plastic, this is what they call rubber. And all the hairs I'm wearing, they are all luxury. You want to know how to make money? Do you want to know how to make money? Go and tell your baby papa to start working hard, okay? Because you as a woman, your own na to take care of your children. Tell your baby papa to start working, to stop fighting you because of child benefits. You understand? Making money is very, very easy, especially if you are living in Germany. It's very easy. Go and work towards it. And note, all the human hairs wey be say I get for house, no be one day na I get am o. No be one day. Human hair dey for this house wey be say I don get since 2012, since 2011, since 2013, since 2014, since 2015, since 2020, since 2020, 21. Okay? Na so I take buy am, dey buy am, buy am, buy am, buy am. The one wey be say I be buy, na im many pass. Buy am, buy am, buy am, buy am, buy am. Na I take get human hair full house. In case you be the type wey go say, "Ah, human hair too cost o," she just get am many. E don tey wey I dey get am dey come. I dey get am luxury. As in good quality wey be say I go juice, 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 juice. E no go spoil. Na I take get human hair full house. Okay? You don hear am now. Eh? That time, e fit be say you still dey road, you still dey Italy, dey do road work, or you still dey Libya, condom dey burst for your kpekus, kpo, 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 like say okpara dey salovo ha. All those time wey you dey do this, all those things dey go that time. Mrs. Iyobosa don already become somebody. She don dey touch money, genuine, genuine money. You understand? So you have to know say Mrs. Iyobosa no be your mate, okay? The time wey be say you take dey do ashawo, condom come dey burst, dey block your womb, dey burst for inside your kpekus, like say okpara dey salovo ha. You know that time, na back then, if we go village that time, wey hot sun go dey dey, you go dey hear am, kpa, ko, kpa, kpo. Ehen, the time wey condom come dey burst for inside your kpekus for Libya or for Italy, Mrs. Iyobosa was already working. You understand? Okay? I no be your mate. Okay? So let's go there. All right. So make we take this thing. We don still talk reach. Just that the video, I no let am too long, okay? I no let am too long. So una choose for me, red or black? Eh? Which one? Eh? Which one? Red or black? My people, una don still dey laugh. Oh, inside here dey smell. Oh, e be like say person born. Eh? Eh? Red or black? Eh? Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Mrs. Iyobosa. Area don scatter for social media. Mrs. Iyobosa say make Enogie go work. Say if e dey work, e go fit buy a woman bone straight. E say this bone straight wey e dey show all of us all the time, no be one day e take acquire everything. E say e don tey, e don tey wey e don dey buy this human hair dey come. No be say na once e take buy am, because people dey talk say she no dey invest money, na so so hair, hair, hair na e dey invest for. Na e say no, no be only hair e dey invest money for, say e dey invest money for other things too. E say this human hair no be one day na e take get am. E don tey wey e don dey gather am small small. So she come talk so many many things wey come shockalize me, say this human hair no be only her husband dey buy am for am, she too still dey buy on her own. Her husband still dey buy for am. So make Enogie go work. Then if e work, e go fit buy human hair for him wife. E challenge am make e still dey buy for him wife. Say because jealousy wan finish all of them for social media, because e talk say him husband dey buy am human hair. So my people, I will put the video make una see am. So anything wey una think about the video, make una leave una comment for the comment section. Thank you, my darling people. Please help me to share the video. Let the video go viral. Bye. Plastic, this is what they call rubber. And all the hairs I'm wearing, they are all luxury. You want to know how to make money? Do you want to know how to make money? Go and tell your baby papa to start working hard, okay? Because you as a woman, your own na to take care of your children. Tell your baby papa to start working, to stop fighting you because of child benefit. You understand? Making money is very, very easy, especially if you are living in Germany. It's very easy. Go and work towards it. And note, all the human hairs wey be say I get for house, no be one day na I get am o. No be one day. Human hair dey for this house wey be say I don get since 2012, since 2011, since 2013, since 2014, since 2015, since 2020, since 2021. Okay? Na so I take buy am, dey buy am, buy am, buy am, buy am. The one wey be say I be buy, na im many pass. Buy am, buy am, buy am, buy am, buy am. Na I take get human hair full house. In case you be the type wey go say, "Ah, human hair too cost o," she just get am many. E don tey wey I dey get am dey come. I dey get am luxury. As in good quality wey be say I go juice, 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 juice. E no go spoil. Na I take get human hair full house. Okay? You don hear am now. Eh? That time, if e be say you still dey road, you still dey Italy, dey do road work, or you still dey Libya, condom dey burst for your kpekus, kpo, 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 like say okpara dey salovo ha. All those time wey you dey do this, all those things dey go that time. Mrs. Yobosa don already become somebody. She don dey touch money, genuine, genuine money. You understand? So you have to know say Mrs. Yobosa no be your mate, okay? The time wey be say you take dey do ashawo, condom come dey burst, dey block your womb, dey burst for inside your kpekus, like say okpara dey salovo ha. You know that time, na back then, if we go village that time, wey hot sun go dey dey, you go dey hear am, kpa, ko, kpa, kpo. Ehen, the time wey condom come dey burst for inside your kpekus for Libya or for Italy, Mrs. Yobosa was already working. You understand? Okay? I no be your mate. Okay? So let's go there. All right. So make we take this thing. We don still talk reach. Just that the video, I no let am too long, okay? I no let am too long. So una choose for me, red or black? Eh? Which one? Eh? Which one? Red or black? My people, una don still dey laugh. Oh, inside here dey smell. Oh, e be like say person born. Eh? Eh? Red or black? Eh? Red or black? Eh? Na that is na wetin just dey baffle me with all these low life children wey dey Germany. Dem go just comot for one country, migrate enter Germany because say Germany don dey give dem 1 naira, 1 euro. E don give dem one kind palasa house wey dem never furnish or well. The one come just dey carry body, one come dey compete with their madam mom, with their mama the mama, eh? With their mama the mama, eh? Your baby father go dey fight you because of child benefit, eh? Dem no dey see cloth for your body, you wan come dey challenge me wey dey hold ATM. Hello? Red or black? Eh, red or black? Where, red, red. Who red? Who? Dem no choose black. Oh, na this black be just dey my eye. Okay, since una no choose black, make we do the red now. Make we do the red. So very soon, if you know you are watching me for the first time, you never follow this page, una follow this page for me, oh, because very soon we go reach 80. Okay, from 80 followers, we go come enter 100. Eh? I don't know why all these church rats for social media, why they can't keep quiet. Eh? Even my house boy and house girl, when I give their assignment, eh? I never reach 100 followers. They just keep quiet. Eh? All these low lives on social media. Eh? You have to continue wetin you start o. So, oya o. So we first take this closure. This closure no be new, okay? I don first get this closure for house. Na only the bundles na im be new, okay? So, so make I shift am come small. All right. So you make sure say you carry the white part, eh? This one na the front, so. So we'll carry this closure, okay? Like I said before, the closure is not new. Na only the bundles dey new. So here, you pin am here, 'cause this one na the middle.